Der 24 % er optalt af alle stemmerne. Hvad er det, der fortælles her, Daniel? Det hænger sammen med, at det er mange bygder, der er optalt, og mindre steder, eller forholdsvis mindre byer, som Paamiut, Qasigiannguit, Qeqertarsuaq og Kangaatsiaq. De er forholdsvis små steder. Hvis vi går til de lidt større byer, så vil billedet ændre sig lidt. Jeg ved ikke, hvor meget, men altså, jeg tror, vores tendens med exit poll, som bygger på de store byer, Qaqortoq, Nuuk, Sisimiut og Ilulissat, de vil kunne ændre på det her. Det tror jeg godt, jeg tør sige allerede på nuværende tidspunkt, men tendensen, som det ser ud, er, at Siumut er stadigvæk den største, og de er ikke til at blive forbavset over, fordi Siumut har meget god tag i de små bygder og forholdsvis yderområder. Og når vi kan få frem, hvem der er stemt flest af, hvis vi kan få det her, så er det jo stadigvæk nogle af de, der vi talte om her, det er Nivi Olsen fra Demokraterne. Hun er på syvende pladsen her, og andre er ikke engang i top 10. Hvad fortæller dig, Inunnguaq Vitrussen? Det fortæller, at hun har været meget klar i sine holdninger, og hun har været meget fremme. Hun har faktisk været med i, jeg mener, det er faktisk alle tv-udsendelser i de forskellige byer. Og at selvom der er flere kandidater fra Demokraterne, så er det jo meget, man kan sagtens se, at man kan se hendes potentiale, og det er derfor, man sender hende frem hele tiden, hen til fronten. Altså, ja, er vi, altså, på alle valg, der plejer det at være sådan en enkelt kandidat, der bliver fremhævet, og i det tilfælde er det jo Nivi Olsen. Hvorfor er det sådan, Naja Poulsen? Jeg tror, at det handler om, at man gerne vil se nogle nye ansigter indimellem, og når de klarer sig rigtig godt, som i tidens løb har det været Ellen Kristoffersen, som blev enormt populær, og andre, Altså fra Atassut, ja, dengang. Atassut, ja. De kommer frem. Vi har brug for nyt blod en gang imellem blandt den ældre generation af folkevalgte. Og det er sådan nogle tendenser. Vi skal også tænke på, at vælgerne, den unge generation, det er ved at komme frem, og de har altså en stor betydning på vælgermængden, at deres stemmer går til deres egne, hvad hedder det, jævnaldrende. Ja. Ja, det var godt. Og tak denne gang. Foreløbig. Takoqqilivissuugut. Ja, tassa massakkut. Nuno Isbosethsen Siumumiippoq. Massakkut Siumut kisitsinerup innernera takussagut, massakkumuallartut innernera takussagutsigu Siumut partiini annerpaavoq. Nuno, soorluuna nuannappaseqis? Tassa oqaatigisinnaavara kisitsisit avataaninngaanniit taaneqaraangata Siumumi maani nuannaarnerujussuaq nillianerujussuit peqattaarput. Aamma aatsaaginnarfaarik Siumut siulittaasuat iserpoq. Maannakkullu ikerfaqatigivara Vittus Qujaukitsoq. Vittus Qujaukitsoq, kisitsisit taama nutaat pillugit qanoq misigisimanarpa taamatut Siumut ingerlalluartiginerani? Tassa qinersisut taasinerit massakkut sisamaaserutaasa missaanni aatsaat kisitsisit tusarpagut, taamaattumik mianersukannersumik uani inoqarfiit maannamut takusagut Siumumik taaguilluarsimanerani soorunami nuannerpoq tulluusimaarnarlunilu. Taamaattumik nuannersumik unnussiorpugut. Vittus Qujaukitsoq, illoqarfiit tassa Qaanaami takusinnaavarput taaneqarluartitit. Qanoq misigimava? Tassa nuannerpoq soorunami aamma akisussaaffimmi annertuumik taamatut tigummiarluta aammalu piffissami sivikitsuaqqami takutitsisussaalluni soorunami imaannaanngitsuuvoq aamma qaammatit 18-iinnaat piffissaralugit taamatut naliliiffigineqarniarneq taamaattumik imaannaanngitsorujussuuvoq. Vittus Qujaukitsoq, aningaasaqarnermut inissisimaneq massakkut pitsaanngitsutut ippassaani saqqummiunneqarpoq. Soorluuna taanna maluginiarneqarsimanngitsoq? Soorunami maluginiarneqarpoq, uani isumaqarpunga qinersinermi innuttaasut atukkaminnik pitsanngorsaaffeqarnissaminnik suliffissaaleqinerup akiorneqarnissaa inuussutissarsiornikkut piorsaaffeqarnissaat aammalu atukkatigut sutigut tamatigut pitsanngorsaaffeqarnissaat taanna innuttaasut tusarusunnerugaat, taamaattumik inuussutissarsiornikkut Siumup piorsaanissamut oqariartuutaanik taanna isumaqarpunga qineqqusaarnermi oqariartuuterput katersuuffiulluarneqarmat maannakkumut tulluusimaarnartoq. Vittus Qujaukitsoq, naalakkersuisunngortitsinissarsi una ilimanartoq, immaqalu qanoq misigisimavit? Isumaqarpunga qinersisartut oqaaseqarnissaa taanna utaqqimaartariaqarpoq aamma ataqqisariaqarparput taasinerit suli pingasut sisamaareerutaat taanna suli maannamut tusannginnatsigu, taamaattumik mianersortariaqarpugut naliliisoqalinnginnerani, inerniliisoqarsinnaanngilaq taama siusitsigisuni. Kisianni maani takuneqarsinnaavoq nuannaarneq, taama misigisimavit? Soorunami, soorunami. Taamatut killiffipput maannamut tulluusimaarnarpoq aamma tamaniit qinersiviit inerneri takoqqaariartigit. Qujaukitsoq, qujanaq apersorsinnaagassat. Taava maanngaanniit Siumuminngaanniit, tassa Nuup Timersortarfissuaninngaanniit, maannakkumut suleqatinnut Pipaluk Høeghmut Inuit Ataqatigiinniittunut mikrofoni nuussavara. Tassa imaattoq nipilersortoqaqattaartorujussuuvoq, massakkut unikkallarput, imaattoq Miki Fencker Thomsen aamma Kimmernaq aatsaaginnaq tusarnaartitseqattaarput, taava Aalukkut aamma tusarnaartitsisussanngorpiareersarlutillu massakkut. Taava maani nikorfaqatigaa Inuit Ataqatigiinni Nuummi siulittaasoq Terkel Isaksen. Unnuup ingerlanera qanoq igaajuk? Aap, tassa soorunami pissangavugut. Aamma kisianni kisitsisit ukua procentinngorlugit qiviaraanni angujartuaarneranut malugisinnaavarput. Aamma illoqarfiit anginerit massakkut suli tikinneqannginnamik, taamaammat isumalluaqaagut suli. Aamma qilanaarpugut naammassinissaanut. Amerlanerussuteqalernissarsi neriuutigivisiuk suli? Soorunami. Tassa neriuuteqartuarpugut soorunami. Taava aamma immaqa oqarluaannarani Inussivimmiikkatta timersortartorpalooq arsarneq suli naammassinngilaq. Taamaammat qilanaaruteqarpugut suli. Unnuup sinnera sulerissavit? Paasinngilakkit. Unnuup sinnera sulerissavit? Tassa soorunami malinnaaginnavissuunga. Aamma tassa naammassinissaata tungaanut aamma maani peqataasuunga. Taavalu aamma maani aamma akisussaaqataagama aaqqissuinermi, taamaammat peqataaginnavissuunga. Inatsisartuni ilaasortanngornissaq suli neriuutigaajuk? Paasinngilakkit. Inatsisartuni ilaasortanngornissaq suli neriuutigaajuk? Suu, tassa soorunami aamma uanga qineqqusaaqataagama soorunami aamma neriuuteqarpunga. Kisianni aamma qinigaanngikkumma aamma qinigaanavianngilanga, qinigaaguma qinigaajumaarpunga. Kisianni tassa piffissaq takutissavaa una kisitsineq massakkut ingerlapput. Unnussiorluarina. Ja, qujanarlu. Maanngaanniit qujavugut. Pipaluk aamma uagut qujavugut, qularnanngilaq unnuup ingerlanerani tusarfigeqqilaarumaarparipput. Massakkut allamik pulaartoqarpugut. Tassa pulaartoraarput Paninnguaq Heilmann. Imaattoq, oqaluttuarilaaruk. Sooruna, imaattoq, massakkut maaniittutit. Tassa. Paninnguaq, Paninnguaq tassa. Utoqqatserpunga taama ima toqqaannartigisumik aperigakkit. Oqallinnermi una inuiaqatigiit, tassa taamaappoq, aap. inuuniarnikkut ajornartorsiornerannut tunngatillugu oqallittoqarmat Paninnguaq Heilmann ilipulaarnikuuvutit tassa inuuneruna agguaarsummiik. Ilaatigut sakkortoorujussuarmik oqaluttuaralugu nammineerlutik imminut toqoriarsimallutit misigisaqarsimanerit. Taamani saqqummereeravit qanoq qisuariarfigineqarpa? Ilimagisanni aamma annertunerujussuarmik qisuariarfigineqarpunga massakkut. Saqqummernera kinguneriinnaani sianertut, SMS-ertut, Facebookimi allattullu amerlasoorujussuupput. Taavalu suliniaqatigiiffimmut ilanngukkusuttut amerlasuut aamma saaffiginnillutik. Soorlu Sorlak suleqatigisussanngorparput decembarimi meeqqat inuusuttullu ullumikkut killiffii sumiinnersut ataatsimeersuarnersami peqataassalluta, aaqqissueqataassalluta. Tassa una suliniaqatigiiffik pilersinnikuuaa illit arlaatigullu saqqummilaartarnikuuvusi assut kisianni tigussaasumik suliniutiginiarpisigit? Tassa una pingaarnerpaaq anguniagarput ulloq unnuarlu saaffissaqalernissaq ajornartorsiuteqaraanni. Telefoniusinnaavoq imaluunniit ornittagaasinnaavoq. Kisianni paasinikuugatsigu tassa aningaasat annertoorujussuit amigaataasut. Neriuutiginikuuara politikkinut angutissallugu. Taava taakkua ila iliuuseqarsinnaammat timitalerlugu. Una suliaq annertoorujussuugami. Tassa taamannak toqqaannartumik sianerfissaqarnissaq ilaatigut oqaatigineqarnikuuvoq ajornartorsiutit nalunaaqutalersorneqarneq ajorput. Qanoq pingaaruteqartigiva? Massakkut isumani pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Una sapaatip akunnera soorlu uanga misigaara nammineq nalunngisanni imminut toquttoqartoq. Taanna takutiinnarpaa suli saaffissaq amigaataasorujussuusoq. Nalunnginnakku una ikiortissarsiortarnikuusimagaluartoq. Taanna takutippaa atorfissaqarpoq. Paninnguaq, suna illit tungaaninngaanniit neriuutiginerpaaviuk taamatut saqqummerlutik imaat isertuarnillu ilinnut pissutsit oqaluttuariarnera, suna neriuutiginerpaaviuk inuusuttuaqqanut imaluunniit meeqqanut aamma imaat sunniuteqarumaarnersoq? Tassa pinaveersaartitsineq ersarinnerusoq sutigut tamatigut atuarfeqarfinni sunngiffimmi ornittakkani angajoqqaani kikkunni tamanni susassaqaqatigiinneq ersarinnerulissasoq, taamaasilluta meeqqat inuusuttullu sunnersinnaagatsigit, taamaasilluta aamma imminut toquttarneq pinaveersaartissinnaallutik. Paninnguaq, tassa illit nammineerlutit taamani misigisaqarnikuuvutit aqqusaagarnikuullutit. Taamannak inissisimasunut qanoq siunnersuuteqarsinnaavit? Siunnersuutigisinnaavara nukissaqartutut misiginngikkaluaraanniluunniit ikiortissarsiornissaq. Pingaarnerpaaq taanna. Kanngunanngilaq ikiortissarsiornissaq ajornartorsiuteqaraanni. Imaat ikiortigineqarsinnaasut qaninnerpaat kikkuussagaluarpat? Ikinngutit ilaquttat. Taava una aamma saaffissaq Attavik 146 ullut tamaasa arfineq-marlunut unnukkut qulingiluat tungaanut ammasartoq. Taavalu meeqqanut taanna SMS-rådgivningslinje allaffigineqarsinnaasoq. Naalakkersuisunngortussanut nutaassanut kissaatit annerpaasuussagaluarpa? Eqqarsaatigeqqissagaat aningaasaliinissaq tassunga saaffissamut. Taavalu pinaveersaartitsinerit ersarilaarnissaat soorlu kommuneqarfinni uagut soorlu suliniuterput assigiinngitsullu tamakkua ataatsimut suleqatigiinnissaat taamaasilluta angusinnaasagut annertunerujussuusinnaagamik inuiaqatigiittut. Paninnguaq Heilmann, neriuppunga suliniuterneq iluatsitsilluarumaartut. Qujanaq takkuteqqilaarsinnaavutit. Qujanaq. Apulu massakkut. Ja. Taava imaat Uummannaminngaanniit kisitsisit qinerluulaassavagut, Uummannami qinersinernit kisitsisit takulaassavagut. Tassa taava aajukua imaat takkupput, tassa Uummannami imaat Siumukkut 12,4 procentimik kinguariarsimapput. Tassa immaqa una eqqarsaatigisinnaavarput kinguariarsimanera, naluara, Aleqa Hammondip ukioq kingulleq qinerneqangaatsiarsimassasoq Uummannarmiuuvoq. Tassa taamaassimassaaq. Ja. Taava maluginiagassat ilagiinnarpaat tassa taanna Naleqqap tigusimassagaajaasiit taakku allannguutit. Tassa uani qinerneqarnerpaat takulivissuunga erniinnannguaq. Tassa Kim Kielsen qinerneqarnerpaasimavoq. Tassa Aleqa Tassaniinnikuusimassagaluarpoq maannakkut. Kim Kielsen tassa 122-nik taaguunneqarnerpaavoq. Tassa aamma uani Demokraatit Nivi Olsen tassani takussaajuarpoq. Lars Emil massakkut siullerpaamik aatsaat takuarput, taamaammat Lars Emil 21-nik qinerneqarsimavoq. Nanortalimmi Siumut tassa aamma 4 procentimik siuariarsimavoq 27 procent kisereerneranni. Inuit Ataqatigiit kinguariarsimapput 1,5 procentimik, Naleraq soorunami siuariarsimavoq, taannami aatsaat saqqummerami 6,4 procentimik, Atassut kinguariarpoq 2,5 procent, Demokraatit nul komma suunngitsunnguamik kinguarialaarput 0,7 procentimik. Partii Inuit tassa suutaarutigiissimapput, kinguariarput 5 procent sinnilaarlugu. Nanortalimmi qinerneqarnerpaavoq Anders Olsen, tassa Anders Olsen Nanortalimmiuvoq, 186-inik qinerneqarsimavoq, Kim Kielsen Sara Olsvig 114-inik. Tassani aamma malunnarpoq. Tassa imaat Nivi Olsen aamma qinerneqarluarsimasoq 11-nik qinerneqarsimagami, siulittaasuminut aasiit naleqqiulluni. Ila, pissanganarsigaluttuinnarpoq. Pissanganarsigaluttuinnarpoq, tassa 27 procent kisinneqareerput. Taava massakkut suleqaterput Dorthea Johansen, Partii Naleqqap ataatsimoorfianiittoq attaveqarfigissavarput. Soorlu nuannaasaqisut? Tassa manna innukkaluttuinnarpoq. Taavalu qittallutik Pavia Geislerimut allaat kiammut ippullugu nujaa masattuinnaapput. Taava qittatileruttorneranni tupinnartumik isertoqariasaarpoq. Tassa Siumup siulittaasua Kim Kielsen iseriasaarami Hans Enochsenilu oqaloqatiginiarpasillugu, ornillugu kingusinnannguarlu Hans Enochsen tassa aamma anilluni. Hans Enochsen, Kim Kielsen una maanga susoq? Tassa aqqusaalaaginnarpoq. Ilassinnikkiartorpoq. Aamma Kimmi ikinngutigaara uanga inuunini allanngortinngivippaa, politikkimi ingerlatsigaluaratta tassa ataqatigiittuaannaavippugut, imaanngilaq politikkimi oqaloqatiginiarlugu taamaaliortugut. Kim Kielsenip kinguninngua animmat illit soorlumi malernaallutit anissutit sivisulaartumillu peqarnak. Arlaannik isumaqatiginiarissi? Naamertuinnaq uanga tassa perrujuinnarmik perrusinik skuutaraluarama anniarpallaaqigama perrusaanngitsunik skuuleriartorama aakkua. Tassa tamaanngaanniit tusarliussinnaasagut maanngaanniit qujavugut. Hans Enoksen. Aap, takuuk. Perruukatassimavoq. Perruukatassimavoq skuuminik immaqa mikineersimagamigit. Tassa aamma ilaanni nikorfaaneerluni taamaannartarpoq paasinartupilussuuvoq. Kisianni tassa imaat soorlu Dorthea oqaatigivaa, Kim Kielsen takkussimavoq Naleqqakkunnut. Taavalu Hans Enoksen aamma oqaloqatigalugu. Ekspertigut ilisimasallit saariarutsigit. Tamanna qanoq oqaatigineqarsinnaava? Kim Kielsen takkuppoq, Dorthea suleqatitta apeqqutigivaa susoqartoruna. Arlaannik pissusissaqarsimassappat? Tassa soorlu Hans Enoksen oqaatigigaa taakkua. Hans Enoksen naalakkersuisuni siulittaasuugallarmat aamma Kim Kielsen naalakkersooqataasarpoq. Taavalu ikinngutigiittorujussuit aamma nalunngilagut. Naluara oqaloqatigiissimanersut, politikkimi ilimaginngilara tamanna massakkut aatsaat sisamaqarterutaa kisinneqarput aammalu takuneqarsinnaanani Siumukkut Nalerarlu. Kisiannimi eqqarsaatigigaanni imaat tassa unnuup ingerlanerani aamma suleqatigiinnik, suleqatissanik ujarlerneq soorunami attattuarneqarsoq, kisinneqartut naammassitserlugit sulimi imaat naluarput susoqassanersoq ila piareersimasussaapput partiit tamarmik. Tamanna ilissi, Naja Paulsen, qanoq nalilersinnaaviuk taamatut siulittaasut imminnut orneqattaarlutik oqaloqatigiinnerit? Immaqa imminnut aliikkusersornerunerupput, imatut taama siulitsigitillugu pissangaginerusarunarpaat ataasiakkaarlutik qanoq angusaqassanerlutik. Taamaattumik massakkugallartut qanoruna iliumasaarutiginissaat tamakku mianernartorujussuupput. Kisianni nalinginnaava taamatut ilissi immaqa takusartakkatit siornatigut naapertorlugit, nalinginnaava siulittaasut taamatut imminnut pulaaqattaattarneri? Naa, nalinginnaagunanngilaq, misilittakkagut naapertorlugit, kisianni allaat soorlu ukua partiiqatigiinnikuupput, naalakkersuisooqatigiinnikuupput, ikinngutigiittoqaapput. Immaqa aliikkusersoqatigiinnissartik pisariaqartippaat suli. Ja. Tassa Inunnguaq maluginiarsinnaasarpara soorlu partiigangimi taakaniikkaangama Hans Enoksen assut arlaatigut katersuuffiusartoq, partiiqatiginngisaraluaminik aamma. Hans Enoksen immaqa inuttut ilisarisimagunanngikkaluarpoq, kisianni Hans Enokseniuna suugami taamannak kammaqarpasitsigisoq? Ja, ullumi siullerpaamik naapippara angalaarujoorninni assammillugulu. Taava oqarfigivaanga aap ilumut nannunnikuuvunga, taanna assut oqaluttuarinikuugakku. Taava taamatut oqaluttuarivaa. Unaana tassa inuppalaartuunera taavalu namminiussutsini atortaramiuk. Ilimanartorujussuuvoq tassani katersuuffiusinnaasartorujussuusimassasoq. Soorlu aamma uani Partii Inuikkullu ataatsimoorneranni nammineerlutik aamma oqaatigivaat ila qanoq akilerillutik allaffeqaqatigiittut. Tassa imaattoq, tupinnanngilaq taamatut katersuuffiusinnaasartoq. Tassa kisitsisinut taava aajuku Upernavimminngaanneersut pivugut, Daniel qanoq oqaaseqarpit? Tassani immikkut maluginiarnarpoq Siumut kinguariartoq soorunami Naleraq amerlangaatsiartunik taaneqarsimavoq siuaringaatsiarluni. Upernavik Siumoqarferujussuuvoq. Taamaammallu una kinguariarnera maluginiagassaq soorunami. Tassani aamma immikkut maluginiagassaq Atassut aamma kinguariarnera Upernavimminngaanneerpoq Atassut siulittaasua tupinnakulullunilu naak siulittaasuugaluarluni partiia kinguariartoq, kisianni ukua takugaanni Nalerarlu IA-lu ataatsimoorlutik imaluunniit marluullutik siuariarsimanerat tupinnakuluppoq pissutigalugu tassa Siumoqarferujussuullunilu taavalu aamma siornatigut Atassuteqarfiunikuugami. Taanna immikkut maluginiagassaq uani. Tassa aamma uani takusinnaasatut imaat Knud Kristiansen siuttuunngilaq, imaat sisamaattut inissisimavoq Sara Olsvig qinigaanerpaasimalluni, soormi taavaana? Tupinnanngilaq. Taakku Sara Olsvig Kim Kielsenilu siulliuneri. Jens Immanuelsen Upernavimminngaanneersuuvoq. Taavalu aamma Siumumi amerlanerussuteqangaatsiartartut Upernavimmi. Kisianni tassami ukua kisitsisit aamma imminnut nikingasorsuunngillat, Knud Kristiansenilu Jens Immanuelsenilu taavalu uku sinneri. Hans Enoksen qinerneqangaatsiartarpoq aamma Kullorsuarmi niuertorusuunnikuugami taavalu nalunnginneqarluarluni. Unnuup ingerlanerani eqqartukkat ilagivaat nunaqarfiit, illoqarfiillu mikinerit tassa massakkut kisinneqartut imaattorlu. Soorlu Knud Kristiansen eqqarsaatigissagutsigu taamatut appasitsigisumik inissisimanera tamanna peqqutaasimasinnaava nunaqarfimmiut Atassumik taaserusunnginnera? Imaluunniit qanoq, tassa una siulittaa politikeritut nutaajunngikkaluarpoq Knud Kristiansen, qangangaatsiarlu Upernavimmi aamma politikeriuvoq, taavalu Qaasuit Kommuniani aamma peqataasarluni. Taamaammat tupinnakuluppoq soorlu aamma ikitsigisut qinersimaneraat. Massakkut Ilulissat, aajuna Ilulissani taasinerit. Ilulissani taanna ilimagareerikkatsitut tassa Partii Naleraq annertuangaatsiartorujussuarmik siuariarsimavoq, taavalu Siumut kinguariarluni taamaalilluni. Erseriartulerpoq illoqarfiit anginerit, tassa imaappoq Demokraatit aamma tassami taakkua tikkuussinerit malillugit illoqarfinni anginerninngaanniit annertunerusumik siuariaatissatik tigusarpaat. Imaappoq una Demokraatit aamma tassani malunnarluarpoq. Taavalu aamma immikkut isiginiarneqassaaq Partii Inuit aamma qineqqusaartuisa nuimanersaat ilaat aamma Ilulissaninngaanneerpoq. Kinguariarnera assorujussuaq malunnarpoq. Soorlumi aamma Qeqertarsuarmi taamaalisoq Ilulissani aamma massakkut. Soorlu una ilimanarunnaariartortut taakkua isertitaqarnissaq. Ima kattuffisoqatigiit partiiat uani atorunnaarnikuusoq Naleqqamut nuussimannguatsiarpoq. Tassa aamma imaattoq, taanna siuttuat kattuffisoqatigiit aamma partii Naleqqamik pinikuuvoq. Tassa uani takusinnaavarput Anton Frederiksen Ilulissani taagorneqarnerpaanut aamma ilaavoq. Qulingiluaalluni inissisimavoq. Taavalu aamma imaattoq, Nivi Olsen eqqaareerutsigu aamma Ilulissaninngaanneersuuvoq. Imaattoq, angajoqqaavi Ilulissani najugaqarput, aamma qineqqusaartut siumut sinnerlugu Bernhard Olsen panigivaa. Taakkua qanoq oqariartuuteqarpat, Naja Paulsen? Unaana maluginiariga Nivi Olsenip ataatani qaangingaatsiarsimavaa Bernhard Olsen. Bernhard Olsen, aa. Ja. Aamma maluginiartariaqarpoq Aqqaluaq B. Egede tamani takussaasorujussuummat unnuup ingerlanerani. Aamma taanna pissarsingaatsiassagunarpoq. Aa. Una kingullerpaatut allassimasoq Anton Lindenhann. Kinaana? Tassa taanna Naleqqami qineqqusaartut immaqa uani kukkusoqalaarsimannguatsiarpoq eqqaamasakka malillugit, Partii Naleqqaminngaanniit qineqqusaartoq. Tassa. Antuumik ateqartoqarpoq Naleqqami. Ja. Kisianni eqqaamanngikkaanni Lindenhannimik kinguliaqarnersoq, naggateqarnersoq. Ja, taava tassa tullia illoqarfik takoriarutsigu imaattoq, Sisimiunut, Sisimiuninngaanniit kisitsisit takusussaassavagut tassa erniinnaq piareeriarpata tassanilu aamma pissanganangaatsiarpoq naak 38 procent taamaallaat kisinneqareeraluartut. Tassami imaattoq, taanna utaqqilaaginnassavarput. Utaqqiisaa immaqa Sisimiuni taava nuulaaginnarutta Jonna Lynge. Taamatut, ja. Sisimiuniippoq. Susoqarpa massakkut tusaasinnaavara inuaqarpaluppoq. Aap, tassa tassa. Nuannertorujussuuvoq, Sara. Ja, utoqqatsissutigilaassavarput nipaa ajoquteqarmat, immaqa kingusinnerulaartukkut uterfigissavarput, imaattoq, Jonna Sisimiunut. Suu, taava immaqa una utaqqiisaa eqqartulaartuugutsigu, ukua partiit siulittaasui. Eqqarsaatigissagutsigu partiit siulittaasuini Nick Olsen sivisunerpaamik atanikuuvoq. Uani qineqqusaarnermi qanoq initutiginikuua partiit tamarluinnarmik nutaanik siulittaasoqarnerat? Una maluginiarnikuuara Kim Kielsen. Taanna tassa siumukkinnittuaraluarluni. Taava uuma qineqqusaarnerup nalaani tassanngaannaq malunnartorsuarmik maluginiarneqarnera soorunalimi siulittaasuummat maluginiarneqarnera annertusuuvoq. Kisianni aamma pikkorissinerujussuaq malunnarami assut ersareqqissaamik oqaluttarnera. Taavalu eqqaamanngilara siorna qanoq qinerneqartiginersoq, kisianni qaangerujussuarpaa immaqa pingasoriarmat sisamariarmat massakkut 38 procentiinnarmik killereeraluarluta. Siorna eqqaamasakka malillugit 393 taaneqarpoq. Tassa siulittaasuuneq, partiimi siulittaasuuneq pissutiginerullugu qinerneqarnerpaasarpoq. Taanna nalinginnaaqaa, taanna naliginnaasorujussuuvoq tassa partiini qinerneqartartoq tassa annertunerpaamik tassaasarput siulittaasui imaluunniit siulittaasui tullii. Taanna siornakkut 2009-mi allaanerussutigaa Hans Enoksen ikinnerusumik taaneqarami Aleqa Hammondiminngaanniit. Taava tassanngaanniit taakku allanngoriartorput siumut iluminni, aamma soorlu tamakku peqqutaaqalaasinnaapput aamma massakkut taamanikkut tamatuma kingorna avissaariartornerat malunnartumik siulittaasuugaluarluni ikinnerusumik taaneqarneq. Kisianni Nalinginnaasuuvoq tassa partiit siulittaasui amerlanerungaatsiartorujussuarmik taaneqartartut sinnerininngaanniit. Uterfigeqqikkumaarpugut taakkua. Aap, tassa immaqa Sisimiormiut nuannatigaarmata mikrofoniisa artulersimarpasimmassuk massakkut iluatsissimarpasippoq immaqa mikrofoni sakkortuneq atulersimassavaat. Jonna, Sisimiuni susoqarpa massakkut? Aap, tassa IA-kkut nereqatigeereerlutik massakkut unnussiornertik ingerlappaat takusinnaasassitullu tassa Arnikkut Maddalenalu aamma erinarsortuliullugit unnussiuarnertik massakkut aamma tassa ingerlappaat. Ville Søvndal, tassa illit IA-mi aamma qinigassanngortinnikuuvutit. Illit qineqqusaarneq ataatsimut isigalugu qanoq igaajuk? Qineqqusaarneq ataatsimut isigissagaanni isumaqarpunga soorunalimi ippinnartoqartoq. Kisiannili qineqqusaarneq ataatsimut isigissagaanni ippinnartup ippinnngikkallarnerani isumaqarpunga Illoqqortoormiut pilluaqqusariaqarlugit IA ajugaavoq. Upernavimmiut Sara toqqarpaat ikannerussuteqangaarlutik, Ilulissarmiut Sara ajugaatippaat. Isumaqarpunga taakkuinnaalluunniit ersersikkiartulereeraat nunatta Sara siuttorissallugu soorluuna siunnerfigikannereeraat. Qineqqusaarnerlu kingumut qiviassagaanni isumaqarpunga tassani KNR-ip kanaaliata aappaa atorluarneqarnerusariaqarsimassagaluartoq, tassami una qineqqusaariaaseq nutaajuvoq, qineqqusaarnerillu annertoorujussuit Nuumminngaanniit ingerlanneqarsimapput. Taavalu tassuunaannarluunniit erserpoq. Qinikkat ilimanarluarsinnaavoq illoqarfinni anginerusuninngaanneersut aallaavioratarsinnaapput. Kisiannili kanaalip KNR-ip aappaata atorluarneqarneratigut sinerissami soorlu Arfivik TV-kkut, Arctic TV-kkut, Sisimiut TV-kkut namminneerlutik immiussaarisimasaat illoqarfiup iluani namminneq sassartut aallaavigalugit oqariartuutai sinerissamut siammarsinnaalluarkuttooraluartut. Ville, aap, Ville, atit naqqiutigilaassavara tassa Ville Olsvig. Aatsaannguaq tusaavarput Sara Ilulissani Upernavimmilu aamma ajugaasimasoq. Ilinnut IA-tut qanoq tamanna tiguiuk? IA-tut assorujussuaq tigulluarnarpoq. Illoqqortoormiormiut pilluaritsi, nunatta iluaniippugut, ineriartorneq ataaseq, inuit ataqatigiit oqariartuutaat, inuiaat nammaqatigiissut, inuiaat nukittuut, isumaqarpunga nunatta ataasiusup ineriartornissaanut taanna oqariartuut taperserlugu ajugaanersi pinngitsukkissi. Aammalu oqaqqiinnassuunga Upernavimmi Saramik tapersersuisorparujussuusimasut, minnerunngitsumillu Ilulissani Saramik aamma tapersersuisuusimasut. Nuanneqaaq isigalugit kisitsisit taamaattut saqqummiunneqartut, neriunniarta unnuup sinnerani kisitsisit sinneri saqqummiunneqarunik aamma ajunngilluinnartumik tamakku kinguneqarumaartut Inuit Ataqatigiinnut, neriuppungalu aamma Inuit Ataqatigiit patajaatsumik aaqqissuussinissaq aallaavigalugu unnuk manna ajugaanermik kinguneqarumaartut taamaalilluta 2018 tungaanut sulineq patajaatsut ingerlanneqarnerussammat. Villimut qujavugut. Tassa aatsaannguaq aamma Sisimiut katersortarfianut alakkaalaarnitsinni paasivarput, taakani aamma ulapputtorsuupput, suli kisitsipput, kisianni oqaatigivaat qanittumi tassa Sisimiuninngaanniit kisitsisit piareerneqarumaarput. Juliane aamma allamik apersuaqalaassaanga. Tassa Juliane, illit qineqqusaarneq ataatsimut isigalugu qanoq nalilerusuppiuk? Nuanneqaaq, assorujussuaq pissarsiaqarnarpoq, qineqqusaartitagut sineriak tamakkerlugu qujaffigerujussuarpagut aamma qutsavigaagut maanngaanniit qineqqusaartitagut. Pissarsiaqaqaagut, pissarsiaqaqaat aamma ataatsimoornerput taanna ersarittorujussuuvoq, soorlu Philip aamma oqaatigigaa, ataatsimooqaagut, ikioqatigiittorujussuuvugut, taamaattumik ikioqatigiinnitsinnut sineriammigut tamaavisa qutsavigaagut. Taakkoqanngikkaluarpat ataatsimoorsimanngikkaluarutta taama angusarput kusanartiginavianngikkaluarmat. Tulluusimaaqaagut. IA qanoq anguseqarnissaa illit naatsorsuutigaajuk? Tamavitta immaqa partiit eqqarsartuaannarpugut ajunngitsumik angusaqarumaassasugut. Angusaqarumaarnissarput taanna kissaatigiuaannavipparput. Aamma taamaammat maanna Sisimiuninngaanniit neriuutigisorujussuarput angusarissaarumaartugut. Qujanarujussuarlu Inuit Ataqatigiinnut tapersersuisunut taavalu aamma Saramik siuttoqarnissamik tikkuussisumut qujanarujussuaq inuiaat tamaavimmik tassunga tikkuussimmat. Unnuk qanoq ilissi maani atussamaarpisiuk? Nuannisaqaagut, nerilluariarluta Takusinnaavarsi nuannisartorujussuanngortut, tapersersuisorusartakkagut maani nuannaarnertik isertorneq sapertaramikku soorlu massakkut taama takutitsisut. Nerilluarnikuuvugut nuannisassaagut aamma sineriammiut nuannisaqatigerusuppagut. Aap, tassa sineriammiut nuannisaqatigerusuppaat. Maanngaanniit Sisimiuni qulavugut tusaasinnaasassi tassa maani IA-kkormiut nuannisartukasiupput. Aap, tassa aamma uagut Jonna Lynge, Inuit Ataqatigiit Sisimiuni qutsavigaagut, kingusinnerusukkut uterfigeqqissavagut. Arnaq? Tassa massakkut pulaartoqaqqippugut aamma Sara Abelsen, tassa NIISip peqatigiiffimmi tassani siulittaasup tullia, tassa nunatsinni inunnik isumaginninnermi siunnersortit ilinniarsimasut peqatigiiffiat eqqortumik taavara. Ja, aap. Tassa ilissi aamma qineqqusaartoqarnerani uani pulaartooqataanikuusi inunnik isumaginninnermi siunnersortit atugarisaat pillugit, sullissineq pillugu. Taanna arlaatigut peqataasimanersi qisuariaateqartoqarpa? Ja, isumaqarpunga unnuk taanna maani immiussisoqarnerani, qineqqusaartoqarnerani malunnartoq soqutiginnittut, inunnik isumaginninnermi siunnersortit sulinermi atugaasat pitsanngortinnissaat. Tassami imminut ataqatigiipput meeqqat inuusuttuaqqallu ullumikkut atugarisaat tusaamajuagarput inersimasortaminnik isumagineqarnermikkut sumiginnagaanerat, ilungersunartumik inuuneqarnerat, taavalu aamma suliassartarpassuaqarneri inuiaqatigiinnut assigiinngitsorpassuartigut sunniuteqartoq. Taava soorunami uagut ilinniarsimasutut naleqqussagaanerput sullissisussatut taanna aamma imminut ataqatigiipput pitsaanerusumik sulinitsinnik atugaqartariaqartugut. Tassa imaappoq, naluara eqqoriaanerinnaanersoq, kisianni meeqqat atugarliortut eqqartortillugu immaqa sullissisut uani taakkununnga iluarseeqataaniartussat eqqartorneqanngippallaartut, taamaappa imaluunniit? Ukiuni arlalissuarni sulinermut atugarisartakkagut naammaginanngitsoorujussuusimapput. Aammalu soorunami uagut peqatigiiffitsinninngaanniit soqutigisopilussuarput. Meeqqat inuusuttuaqqallu pitsaasumik sullississagutsigit sunniutilimmik, taava aamma sulinermut atukkagut pitsaanerusariaqarput. Soorlu suut sulinissinni atukkasi pitsanngorsarneqassappat soorlu taamatut iluatsissappat? Ja, isumaqarpunga sullitat amerlavallaartut. Taamaalilluni pitsaasumik meeqqat ataasiakkaat imaluunniit ilaqutariit ataasiakkaat sukumiisumik ikiorserneqarnissaminnik malugineqarsimasut sullinnissaannut nukissaqarfiginerulersinnaavagut pitsaanerusunik atugaqartut, soorlu sullissinermi sullitat ataasiakkaat amerlassusaat qaffasinnerpaaffilerlugu, killilerlugu. Taamaalilluni aamma sullitassat ikinnerulerpata nukissaqarnerulissaagut, periutsit inerisarsimasagut uagut ilinniakkatsinnut atatillugu atorlugit sullissinissatsinnut. Tusarnaarlugit, paasillugit, suleqatigalugit suliniutissat ingerlanneqassammata. Taamatut imaat sullissinersi pitsanngortinneqassappat qanoq iliortoqassava? Amerlanerulissavisi imaluunniit ilinniagarsi imaat pitsaanerulissava? Taakku. Tamarmik aamma ataqatigiipput tassani aammalu pisariaqarlutik tamarmik. Soorlu soorunami sullitat amerlassusaat qaffasinnerpaaffilerneqarpata sulisut aamma amerlineqassapput. Apeqqutaavoq tassani naalakkersuisunngortussat Inatsisartullu akueriumassaneraat taanna amerlassusiliineq killilerneqassanersoq. Ataqatigiiaarput tamarmik taakku soorlu aatsaannguaq apeqqutigisanni, taava nukissat amerlissapput. Sullitassallu sukumiinerusumik ingerlanneqalissallutik. Tassa una eqqarsaatigissagutsigu ajornartorsiut annertoorujussuusut tamatta isumaqatigiissutigisinnaavarput. Kisianni pitsaanerusumik ingerlasoqaqqissappat, sulimi neriuutissaqassooq, qanormita piviusorsiortumik taava ilaatigut aningaasat eqqartorneqarnikuupput killeqartut. Kisianni taava suna piviusorsiornerpaassua iliuuseqarfigissallugu. Tassami nukissat uku pioreersut ilinniagaqartut, ilinniagaasiut aamma qaffassaqqinnissaq, ilisimasaqarfiginnilluarnissaq pingaartorujussuuvoq meeqqanik inuusuttuaqqanillu, pitsaasumik sunniutilimmik sullississagutta. Ilinniakkatta suli pitsanngorsartuarnissaat kisianni aamma nukiit allat pioreersut isumaginninnerup iluani allat aamma inerisarnissaat. Sakkussat, periutsit, taavalu aamma politikkikkut piumassuseqarnissaq ersarittumik siunertalersorluni, meeqqat taamatut isumaginneqarnermikkut sumiginnagaasut ikiliartornissaanut, suliniartoqarnissaanik. Ilissi ilinniagassi pitsanngortinneqassappat, qaffasinnermillu aamma pitsanngortinneqassappat, qanoq iliuuseqartoq, suna atorneqassava taava? Isumaqarpugut peqatigiiffitsinninngaanniit massakkut Ilimmarfimmi ilinniartitaaneq ingerlanneqartarpoq. Tassani akuerineqartartut ilinnialertussat suli ikippallaarput, taakku amerlineqarsinnaapput. Taava aamma ilinniareersimasut suli ilisimasaannik qaffassaaffigineqaqqittariaqarput efteruddannelse. Allallu periutsinik nukittorsarneqarluta taava sullissineq pitsaanerulissaaq aamma. Tassa taamannak suliarpassuit amerlanerata kingunerisaanik isumaginninnermut siunnersortit taakkua qanoq eqqorneqartaramik? Ja, assigiinngitsutigut peqatigiiffitsinni akuttugaluartumik ilaasortagut ikittunnguugamik, taamaattumik aamma piumasaqarpoq uani saqqumminerunitsinni amerliartornissarput aamma nukittunerussaata suleqatigiilluta imatut ersertarpoq suliffitsik qimakulaasarpaat, allamut nuukkajuttarput immaqa suliaq assingi kisianni illoqarfimmi allami. Uteqattaartarput imaluunniit allarluinnarmik suliaqartarput aamma akissaat pitsaannginnerit aamma eqqaavakka, aamma siuliani. Artornarnera immaqa aamma pisooqataavoq. Artornarnera, ja, artukkiinera, ja. Suliassat amerlavallaarneri, sulinermut atukkat pitsaannginneri, ataqatigiiaarput tamarmik taakkua. Tassa qularnanngilaq ilissi kisissi suliassat kivissinnaanngilarsi kisianni ukua suliniaqatigiit allat eqqarsaatigissagaanni immaqa nammineq piumassutsiminni sulerusuttut. Taakkua arlaatigut ikiortigisinnaavisigut? Tassami tapertaakutsoorsinnaapput uagut inatsisinik naapertuutittussaagatta inatsisilerisutta maleruaqqusaannik. Taavalu aamma allaffissorneq tassani aamma piumasaqaatitaqarluni. Kisiannili aamma sullitagut inissisimanerinni soorlu meeqqat inuusuttuaqqallu inersimasortaasa angajoqqaat imaluunniit atuarfinni sulisut, meeqqerivinni sulisut, allanilu meeqqat inuusuttuaqqallu iluani sullissisut imaat suleqatigeqqissaarlugit inerisaanissaq pingaartorujorujussuuvoq. Imaat, taamatut ilissi anguniagarsi anguneqassappat naalakkersuisunngortussat, politikerit nutaat isertussat, immaqalu aamma nutaanngitsut aamma iseqqittussat, qanoq ilissinnut suliniuteqassappat, ilissi atugarsi pitsanngorsarneqassappat? Kissaatigeqaarpugut isumasiorluta imaluunniit peqatigiilluta, ilisimannittuugummi uagut sulinermut atukkatsinnik, kisianni aamma meeqqat inuusuttuaqqallu atugarisaannik annertuumik ilisimannittuuvugut, atorluarneqarnissarput kissaatigeqaarput. Taamaalilluni taava aamma suliniutissat pitsaasut anguneqarsinnaapput. Ulloq manna tikillugu oqaloqateqarnikuuisi politikerinik imaluunniit naalakkersuisunik ilissi atukkasi eqqarsaatigalugit? Naamik. Tassa uagut nammineerluta siulliulluta ukiualussuit qaangiupput suleqatigiinnikkusulluta imaat saaffiginnikkatta aamma peqataaffigivarput meeqqanik suliniuteqarfissaq, børnestrategien, kisianni taanna massakkut aamma uneqqippoq. Ja. Tassa kisianni soqutigaarput peqatigiiffitsinninngaanniit peqatigineqarnissarput suleqataarusoqaagut. Ja. Arnaq, atoqqutissavarpit allamik? Apeqqutissaqanngikkallarpunga. Taamaammat. Sara Abelsen, qujanaq pulaaqqissinnaagamik. Tassa. Qujanaq periarfissikkatsigut. Ja. Suliniutersi iluatsilluarisi. Qujan, qujan. Unnussiorluarnalu. Taava, arnaq tassa nalunaaqutaq qassinngorpa? Unnuaqqanut taanna quliiluanngorpoq. Sukkasuupilussuuvoq. Aatsaallu tassa kisitsisit 30 procent-illuunniit suli agunngilaat. Tassa. Kisinneqartut ukua taasinerit. Tassa Jørgen oqaatigereeringaattuut ukua illoqarfimmi anginerit massakkut kisitsileruttorput piareerlutillu. Taannalu utaqqimaaginnartussaasoq. Kisianni Apulu illit qineqqusaartoqarnerani immaqa aamma angalasimagaluarlutit malinnaasimassuutit, illit suna pissanganarnerpaatut nalilernikuuiuk? Tassa imaat, uanga qineqqusaarneq aallartimmat tassa maani nunamiinngilanga, allamik angalagama, kisianni malinnaaffigaakka soorunami aamma imaat nittartakkatigullu allaaserineqartartut aamma ullut tamaasa imaattortarlugit. Imaat pissanganarpoq assut, ingammik ukua maluginiakkama pingaarnersarivaat partiit assigiinngitsut imminnut suleqatigiikkusunnerannik oqariartuutit. Taakkualu pissutigalugit tassa imaat nuannaalerpunga imaat kalaallinarput siunissaqarmat. Massakkut tassa imaat Siumukkut uterfigeqqissavagut, suleqaterput Nuno Isbosethsen piareeqqavoq. Nuno, susoqarami takanna? Yes, tassa oqaatigisinnaavara maannakkumut Siumut ingerlanera tassa kisitsisit nuigaangata suli avaalaaneq annertoorujussuarmik pisarpoq. Minnerunngitsumillu Kim Kielsen maanga Godthåb, Nuup Timersortarfissuanut pimmat avaalaneq annertuumik pivoq. Kim Kielsen, massakkumut qanoq misigisimavit? Tassa nuanneqaaq unnuk manna. Tassa qineqqusaarneq naammassivoq. Massakkut tullinnguup innuttaasut oqariartuutigaat takissallugu qanoq oqariartuuteqarnersut. Oqaatigineqaraluarpoq tassa Siumut kinguarujussuarsinnaasoq, massakkumullu taamaappasinngilaq. Massakkut qanoq misigisimavit? Tassa qinersisartigut aalajatsigisarput aamma qinersisartut tassani taakkua ataqqineqartariaqarput, kisianni pingaarnerpaat suli illoqarfiit anginerit tikinnginnatsigit. Taakkua aamma kisitsisit allannguisinnaapput. Massakkumut qanoq neriuuteqarpit? Tassa una neriuutigivara. Qanorluunniit partiit atsigigaluarpat, qanorluunniit mikitigigaluarpat, suleqatigiinnissaq pisariaqarpoq. Inuiaqatigiit taanna kissaatigivaat. Massakkut takusinnaasatsit assut pikkigineqarput, taanna qanoq misigisimanarpa? Tassa Siumut pikkigineqarpoq. Uangaanngitsoq, Siumut. Unnummut qanoq neriuuteqarpit? Unnummut qanoq neriuuteqarpit? Tassa neriuutigaara taanna pingaarnerpaaq partiit tamattaat suleqatigiilersinnaassasugut, kiffartuussassagut taakkua pingaarnerpaapput. Kim Kielsen, uterfigeqqikkumaarparsi, qujanaq apersorsinnaagassat. Aap, aamma uagut Kim Kielsenilu, maat, Nuno Isbosethsen atia puigoraluarpara, utoqqatserpunga Nuno, qutsavigaagut. Taava massakkut pulaartoqarpugut allamik. Tassa pulaartoqallattarujoorpugut suli tassa. Aap. KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen maannakkut studiami isersimaqatigaarput. Hinnarik, ilissi aamma qineqqusaaqataanngujoorpusi, susoqartarmaajuna? Ja, tassa uani immaqa sinerissap qanittuani aalisarneq eqqarsaatigalugu ukiuni kingullerni atukkat imaannaajunnaariartorsimapput. Aamma tamanna qineqqusaarnerup nammineq uppernarsaannarpaa. Taamaammallu aamma KNAPK tassa ilaasortaminnik sullissinerminnik sunniuteqarneruniarluni manna qineqqusaarneq iluatsillugu oqariartuutigisani aammalu oqariartuutigisarsimasani aaqqissuussaanerusumik maannakkut saqqummiuppai. Tassa qulequtaanerusunik saqqummiussisoqarpoq, taakkua tassa piumasarivagut maannakkut politikkikkut misinnaatilimmik inissinneqartariaqartut. Iluatsilluarsorajuk taamannak qineqqusaaqataanersoq? Uanga misigisimavunga iluatsittoq aamma maannakkumut tassa qinersinerup unnuup ingerlanera assorujussuaq pissanganarpoq, oqartarinnassuerutigisariaqarpunga immaqa qineqqusaartunulluunniit pissanganeruunga. Aap. Taamaammat soqutiginartorujussuuvoq maannakkut qinersinerup inissisimanera aamma politikkikkut partiit assigiinngitsut oqariartuutaat eqqarsaatigalugu. Tassa aalisarneq sammineqangaatsiarpoq aamma ukua sukarsuarnut sisamanut allaat ilanngunneqarput soorunami aningaasarsiutissatut nunatta aningaasaqarnera taama ajorseriartigimmat aalisarneq isumalluutigineqartupilussuuvoq. Ilissi tungissinninngaanniit taama isumalluutigineqarnera qanoq atorsinnaavisiuk? Tassa soorunami ilisimajuaannarsimavarput aamma nunatta aningaasaqarneranut pingaaruteqartorujussuusoq. Aamma inuiaqatigiit katitigaanerani sinerissap qanittuani aalisarneq tassaavoq inuiaqatigiinni susassaqartitsinerpaaq. Taannalu tunngavigalugu isumaqarpugut maannakkut killiffigisimasarput aamma allannguinissatsinni taavalu aamma sinerissap qanittuani susassaqartuusut aalisartunillu ilaatigut angisoorsuarnut kattussuutsitsinermik ingerlatsisimaneq, taanna maannakkut paasivarput inuiaqatigiit aaqqissuussaanitsinni naapertuutinngitsoq. Illit soorlu ilisimaneqarpoq aatsaat imaat nutaraasutut KNAPK siulittaasuatut inissisimasunut kisianni ukiorpassuarni soorunami aalisartuuvutit, piniartuutillu immaqa aamma imaat, taanna ilisimaqqissaanngikkaluarpara piniartuunermut. Kisianni illit inuttut takusatit, siulittaasutut takusatit, nunatsinni pissutsit, aalisarnermi pissutsit, naatsumik oqaluttuarissagukkit, ulloq manna tikillugu qanoq isikkoqarpat? Tassa siullermik oqaatigissavara ilaatigut aamma peqatigiiffilerinikut nutaraavallaannginnama tassa ukiut 30 taanna aalisarnermut tunngasunik minnerusumik annerusumillu sammisaqarfiginikuuara. Tassa imaappoq sinerissap qanittuani nutarterinermi ilaatigut eqqaamassavarput aamma avataasiutit ilaatigut imminut akilersinnaasunngortinniarlugit aaqqissuusseqqittoqarmat milliardit affai avungajavillugit aningaasaliiffigineqarnikuupput. Taavalu malitsigisussaagaluarpaa tassa sinerissap qanittuani aamma nutarterineq taannalu ajoraluartumik aningaasaliiffigineqanngilaq. Ulloq manna tikillugu. Aamma aningaasaliissuteqartoqartarpoq, assersuutigiinnarlugu asoortissaangallatit pisoqalisut asoortarnissaanni aningaasaliissutinik immikkoortitsisoqarmat taava najoqqutassiortoqarpoq oqarluaannarani atorsinnaajunnaarlugit. Taavalu suliffeqarfissuarnut immaqa ilaatigut tassa massakkut oqaaseq atorneqartarpoq aporfissalersuisoqartarnera. Tassuuna nalunaarusiornikkut najoqqutassiortoqarneratigut immaqa inuinnarnik pigineqartut ilaatigut selskabiunngitsut taakku eqqugaarujussuartarput. Taannalu uggornartuuvoq taamani periuseqarluni inuiaqatigiinni aningaasarsiornikkut ineriartortitsineq. Taannalu allanngortittariaqarpoq. Isornartorsiutissinnut aamma, isornartorsiunissinnut aamma ilaalluinnarpoq soorlu aalisakkat aningaasarsiutigissagutsigit aamma maani nunami suliareqqillugit aalisartunut taamatut pitsaanerusumik aamma aningaasarsiutigisinnaanissaat aamma ilissi sulissutigiuarparsi. Imaat, tamanna qanoq anguneqassava, taanna immaqa eqqartoqqilaariarutigu, tamanna qanoq anguneqassagami? Tassa oqartarpugut, aalisakkat ilaanni nalikitsuararsuupput, aalisartumullu aalisassallugilluunniit ilaatigut imminut akilersinnaanngitsutut oqaatigineqarsinnaallutik. Taakkuuppullu naleqarnerulersillugit suliareqqaarlugit avammut anninneqarsinnaanera aqqutissiuunneqartariaqartoq. Aamma aalisakkat ilai annertunerusumik suliarinagit imminut akilersinnaanerujussuarmik, aamma soqqaleralik assersuutigiinnarutsigu. Taanna ilisimasaqarfigilluarakku assersuutittaavara. Ilaatigut ussernartorsiornarsinnaagaluarpoq soorlu immaqa fililiaralugu allatulluunniit suliaralugu, kisianni taamaaliornikkut aamma mianersuutigisariaqarpoq pissarsissutaasinnaanera immaqa annikillilluni allaat imminut akilersinnaajunnaangajassinnaalluni. Taamaammat una naleqarnerulersitsinissaq taanna aalisartut taama massakkut soqutigigamikku taavalu maannakkut aamma ilisimasaqaleriartorneq aammalu niuernermi malinnaaleriartorneq toqqammavigalugu aalisartut namminneq taama massakkut kissaatigilerpaat avammut niuernermi illikartitaasimaneq taanna peqataaffigerusuppaat aamma tassani aningaasarpassuarnik nunatta iluani kaaviiaartitsinissamut. Tassa imaat, avammut niuerneq eqqaariarakku imaat, tamanna avammut niuilerutta. Tamanna KNAPK-mut ilaasortaanullu qanoq sunniuteqassava taava? Soorunami Imaappoq maannakkoqqissaaq oqaannavilluta avammut ingerlaannaq niuersinnaanissatsinnut piareersimanngilagut. Tassani aamma oqariartuutigivarput aalisariuteqarnikkut aamma naleqqussartariaqartugut taavalu. Taamatut aamma atugaqalernikkut kingunerisinnaavaa tassa ataavartumik aningaasarsiorsinnaanermut aamma namminersortut namminneerlutik periarfissanik ujartuisinnaanerat. Taannaluuna periarfissarpassuarnik assigiinngitsunik piareersimasuutitaqartoqaraluarpoq kisiannili uggornartarpoq ilaatigut peqqussutit aamma nunatsinni atuutsinneqartut misissorlugit, ajoraluartumik ullut ilaanni oqaaseq atortariaqartarpara ajoqaaq aningaasarsiuttaaliuganngorsimagatta peqqussutitigut. Kisianni tassa qallugassaapput misissorlugillu. Tassa Henrik Sandgreen una naalakkersuisunngortussat, politikerinngorumaartussat imaluunniit ingittussat Inatsisartunut naalakkersuisunullu qanoq kissaateqarfigisinnaavigit taava? Tassa pingaarnerpaajuvoq aamma aalisarnermik ineriartortitsinissaq eqqarsaatigalugu neriuppunga massakkut suleqatigiittussat attanneqarsinnaasumik isumaqatigiissusiussasut taavalu aamma maani nunami inuiaqatigiit toqqissisimasunik ukiuni tulliuttuni sisamani atugaqarnissaat taanna qulakkiissagaa. 2009-mili aalisarnermut aaqqissuusseqqinnissaq pilersaarusiorneqaraluarpoq kisiannili ullumi manna tikillugu suli pilersinneqarani. Taamaaliornissaa qanoq imaat pingaartumik taamaaliortoqassava? Qanoq pisariaqartigiva taamatut aaqqissuusseqqinnissap aalisarneq eqqarsaatigalugu pilersinneqarpat, pilersinneqarnissaa? Ja, tassa taanna piaartumik naammassisariaqalerpoq. Tassa imaappoq aalisarnermut inatsit naammassineqartariaqalerpoq. Aamma isumaqarpunga ilaatigut immaqa apeqqutit aalajangiinissamut naammattunik toqqammavissaqareeraluarluta apeqqutinik nangialertoortarnerput taavalu taamatumut kingunerisarlugu aalajangiiniarnerit ilaatigut aalajangiiffiunatik ajornartorsiut oqartarnitsitut pullakkaluttuinnartaratsigu taamaammat aalajangiisinnaassuseqarnikkut aammalu atugarisat susassaqartullu tassa uani pivakka kattuffiit suleqatigiinnerat taanna pitsaanerusariaqarpoq maannakkut uani qinersinermi taamaammat isumaqarpunga aamma sulianut oqilisaataasut sukkatisaataalluni. Apeqqutit sorliit nangiarnarneruppat qallussallugit taanna eqqarsaatigalugu aatsaannguaq eqqaasatit. Tassa immaqa apeqqutit immaqa tamarmik assigiipput uani aningaasarsiornermut tunngasunik allanngortiterinissamut pissanganarsinnaasut immaqa uani pingaarnerparivaat tassa misinnaatilimmik allannguisoqarnissaanut aalisarnermut inatsimmi oqaatsit ikkutissallugit toqqaannartumik toqqaannanngitsumillu taanna oqimaannerpaajusussaassagunarpoq. Henrik Sandgreen, qujanaq pulaarsinnaagavit unnullu naalluarniariuk. Taava? Tassa taava massakkut Sivert Olsen suleqaterput sumiippama? Tassa. Demokraatiniippoq taassumalu Nivi Olsen tassa qinerneqarluartoq nikorfaqatigiissussaavaa. Sivert ilumoorpa? Aap, tassa ilumoorpoq maannakkut maani Demokraatini suli nuannanneqarpoq, nuannanneqaleraluttuinnarpoq. Unnup ingerlanerani kisitsisit takutinneqaraangata Nivip taaguunneqarnera takuneqaraangat suli nippariaannartarput. Maannakkut Nivi nikorfaqatigaa. Malunnarpoq qineqqusaarnaraluarlutit taaguunneqarluartutit, qanoq misigisimavit? Tassa nuannaartorujussuuvunga aamma tupaallaqqavunga assorujuk. Aamma unnuup ingerlanerani nillerqartinnguatsiarput Ilulissani ataata ajugaaffigigakku. Qanoq misigisimavit tassunga? Tassa ilimaginikuunngilara ataatannut ajugaassallunga. Aamma Ilulissat qimaqqangaatsiarnikuugakku. Kisianni assorujussuaq tupappunga taamatut annertutigisumik taaneqarsimagama tappikanngaanniit. Sunaana illit qineqqusaarnermi allaanerussutigigakku taamatut inuussutigillu taaguunneqarnerit annertutigisoq? Tassa uanga pingaartinnerpaarpaasara oqariartuutinni inuiaqatigiinnut tassaavoq nammineernerunissaq, akisussaaffik nammineq tigusiuk. Massakkutut ingerlatilluta, tassami, massakkutut ingerlatilluta siunissaq ammuinnaq ingerlasussaasut nalunnginnakku misigalunga sanguteriarniarlugu aamma nammineq akisussaaffimmik tigusinerunissaq taanna siunertarivara saqqummerninnut massakkut. Kisitsinerit taamatut qaffariartuinnassappata Inatsisartunut ilaasortanngornissat naatsorsuutigineqarsinnaasutut isikkoqariartorpoq. Inatsisartunut ilaasortanngornissat soorunami piareersimaffigaat? Ilaanarujorujussuaq, tassa piareersimanerusinnaanngilanga. Nukissakka soorlu ullormiit ullormut alligaluttuinnartutut misigivakka. Maannakkut sumi